An amwochi Jehova kongoi en saisiek chu kokonon. Komoche atachake sirutik chetililen cheayoni ale ingen chitugul ng'olyondoniton. To ng'olyot nebo metit. Moche kesoman Yohana kurga 3 ak koitetab 16. Mwoe kole amun kicham Jehova ng'wony missing kot kokoito werinyin neki inegen simalus age tugul neiyoni inendet ako sikonyor sobondab koikeny. Ng'olyot neo nomoche keker en yon mwoe kole the greatest lover of all. Chomiet nechome chito Jehova ko chomiet nemomiten chomiet age. Kichamech Jehova en chomiet neo kocham ng'wonduni, kochamech echek chekikibetyotin. So inendet kotinye chomiet neo. En chomionito ko kiyai kit neo, kicham ng'wonduni. Kiyai Jehova ng'wondet en itondanyin ak en kerkeindanyin. Ak kingakobit bistoet en chito, kotoi Jehova kochob oret nebo sorunet. Oret nebo sorunet nekisorwech. Kingokakonde ng'weny kit age tugul, ko kichamech kot amun kiyaech en komonutiet. Tiong'ik ko kimwoe kole ngobit, lakini en yaetab chito ko kiibur Jehova akoyaech en yaet nebo kwong'et. Kimwa Jehova kole ongeyai chito en itondanyon ak en kerkeindanyon. Ayoni ale kisomok Jehova kwanda werit ak tamirmiriet netilil. Ak ayoni ale kingokakeyai chito en ng'ung'unyek ko kikikochi chito sobet. Ak kingokakikochi chito sobet, kole ko king'et chito akolabatat. Kibaibait Jehova yekingoker chito kolobatote. Kimoche Jehova kesobchi en kipkoi or eternity. Kimoche Jehova kesob en sobet nebo kipkoi. En chomionito kichamech Jehova ko kakile kichamech missing kot kokoito werinyin. Werit nekiinegen Jesu Kristo nekiinegen. Kibo kwong'et netyan koko Jehova werinyin noton. Werit nekichome nekinoton inegen. Kokonech Jehova en chomyenyin sikesobchi. Okere ole chomiet neo nemomi chomiet neu nenyinet. Kokene kokoito Jesu kokonech buch ak kamwa kole age tugul nekayan kanet ko kipunguetab olimbo Kipsengwet. Chi age tugul nekayan kityo ko kamwa kole konyoru sobondo. Kikochi kome asikenyu ko alyetab tengekto. Ko kialech inendet en tekekwokikyok sikesobchi. Kale age tugul nekayan Jesu Kristo kaile komame. Kakile ako kokochinonitok koile kobo chitugul. Nekimwa Jesu kole age tugul mami nekile uon chon ak cho. Lakini chitugul nekayan kityo kou kit neu iyan kityo Jehova nito. Kale iyanan kityo kou kit neu kotar Jehova komosi. Kakile chome Jehova ko the worst ako noya en tugul. Nokilelen ngot kosikchi kosik. Kale kochome Jehova. Nekot chekaikochigei kokerin Jehova akochamin. Chamin Jehova kou kit neu. Mara ikoimin borto, imyanat ile mekokeron Jehova. Kerin Jehova. Kamwa kole akot kit age tugul akot noliana. Kakile sorunet ko free. Sorunet ko konunet nekikonech Jehova. Kale en kayanet en Jesu Kristo. Nekiyan kityo Jesu Kristo ni ketinye sobet neo. Ketindoi sobondo. Sobonito ko sobet ne arorwech Jesu kole kawochop koret. Kale akanyone konyo amutok si ole amii kale kemiten ak akwek. So kikonech any Jehova chomiet konunotiot neo sikenyoru sobet en Jesu Kristo. Berberiet netian yon kakieshe ketach Jesu nito. Kakile tach Kristo niton amatikake. Itach Kristo en chaktaet. Amun kasari kole koite kasarta nebeku ng'olyondoni. Okere mioni koit nguni. Kokile chitugul ak korenyin. Kongele chitugul ak korenyin ndosibu kele chitugul memach kekas itemwoe ng'olyo. Ilyonen chito nekitom ichoboke. Tetinye kasarta. Ako itu kasarta nememi nafasi. Ko yon takomi nafasi iyan Jesu nito. Sikomelus kou yekamwa kole malus age tugul neiyoni inendet kale ako sikonyor sobondab koikeny. Maesio chitugul kesob koikeny. Kase chitugul takisob kipkoi kesob okot en ng'wonduni. Ngandan omiten nyalilwogik ak kusutik. Noto amune sikebendi sipitali kerwote okere ketuchegei en mioni koit. Ketuche togoch kiune eunek kelyonen kemoche sobet. Moe chitugul sobet. Lakini kamwowech any ng'olyondoni kole kinyoru sobondab koikeny ak keboiboikitu tun en kipsengwet en agetugul nekatach Jesu. So kichop Jehova oret nebo kwong'et. Nekachera kole itach Jesu netom itach. Ko nekiritach ikilgei sinyoru sobondab koikeny en Kristo Jesu. Akoribech Jehova nito yekaketach komabokoktech. So amoche ale koteb Jehova kobotech ak koberurech ak koyai tuguk cheech en sobenyon. Moche sikebe kesaa ak ayoni ale wendi Jehova kotoretech. Ongesau Jehova yoindetab kipsengwet ak ng'wony Jesu ak Tamirmiriet netilil. Kiweche kongoi amun ichomech en chomiet neo nemomi age neokerkei. Kiyoku Jesu konyokome sikoipten kekwokik. Kimokimyachen ako kimoche keyai kongoi amun rirenosiekuk chekirirech asikekurenech lagokuk ako kichoton echek. Kosochi agetugul Jehova ale itoret nemokyingei sikunet ikochi Jehova nyon kotililet okot en muguleldanyin sikoik lakweng'ung. Nemokyingei kosobet konye Jehova neikonu asoe ale isob sikowendot akoboiboikitu biikuk Jehova nyon. Sobech okot en mioni koit ko inye Jehova neisobe biikuk. Loisewech ak yai nemie amun kasaa en kainetab Jesu neetindenyon. Amen. Amen. Kainet ko Reverend Stephen Rotich. Ayoni ale okere nambainyun en screenit yon ak nambaitab paybill komiten kora ireyo. Imuche iker ndami kiy nemuche iyokyi kanisa ikere en ireyonito. Kosikoteb Jehova kobotech ak koberurech tugul kibagenge. Kongoi mising.